commence ce vlog un peu nul, ce café qui aura en fait ruiné ce début de journée. Sachez que cette journée a été un enfer complet. Voilà. J'ai été faire un tour à Ueno Market. Il était 11 h. Tout était absolument fermé, c'était terrible. L'endroit avait l'air sympa, hein. Moi j'ai vu plein de photos qui avaient l'air cool, mais tout était fermé. Dites-vous qu'à ce moment-là, c'était le début de mon enfer. J'ai porté mon tout nouvel achat Margiela. Et en fait, avec un deuxième café que j'ai pris, j'avais les mains qui tremblaient et j'ai renversé du café sur ma blouse. Donc voilà, en fait, là on se retrouve 15 heures plus tard. Littéralement, il était 11 heures quand j'étais à côté du parc et maintenant il est sûrement 17 heures. Parce que j'ai passé 5 heures à faire des allers-retours entre le Lavomatic et mon hôtel pour réparer cette grossière erreur. Donc voilà, c'était une journée un peu nulle. Bref. J'ai décidé de faire un tour de jour au Ueno Park. Voilà, il faisait encore une fois très chaud, on dirait pas, mais il faisait très chaud, comme on peut entendre les cigales. J'ai pris un petit Pocari Sweat, mes petits électrolytes pour la journée, et voilà, suivez-moi dans cette découverte du parc qui est ma foi somptueux, très agréable, et ça rafraîchissait, malgré l'humidité qui était... voilà quoi. J'ai décidé de partir faire des petites friperies parce qu'on m'a parlé beaucoup des boutiques vintage à Tokyo. Donc j'ai décidé d'un peu aller explorer un peu partir de la ville.
Et on se retrouve à Shinjuku, quartier phare de Tokyo. Fin du vlog catastrophique. Je n'avais plus d'espace dans ma carte SD, donc voilà, je me suis retrouvé avec très peu de contenu. Mais bon, c'est les aléas du solo et du fun et du Tokyo.